tavy che ko tova cuadrado guasu Bob Esponja ko kóiko che mala he'íva chupe la opu'ãhei porãha che. Ko'ã alguien omboliga mante chupe ko ofalta andaichi ñambo'i he'i machete pe he'íva chupe péa alguien he'i chupe vamos adelante vos podés cumplir tu sueño po ndeayve oñetĩ apysapeguáicha. Ejeha che makanái ã ndaha'éi ndéve g̃uarã che ajededika otra cosa evende chipa mba'e. Porque mbovy, mbovy canasto que le ejáta pene akã upépe si pya'e osẽta adelante. Akãmie ereko che la diez, doce canasto me tranquilo guaháta ne akã'i ha cada viaje nde ricota por la música pe quizás ni dos meses eikove la che py'ahẽo. Ejededika upéva porque akã ecolabora che. Nde oime la enase gua'e enase normal pe nde la ne akã tu cesárea. O si no, o si no ejagarra ecolocaka carrocería mba'e nde vieja egueroja cara mba'e porque el mismo la ekaña pe nde ova. Tova pe guasu he'i. Oime mitã bronco, burro iguyra'i aecha opyta otĩna ahecha la ohecha la péicha la imúsica la epurahéi. He'ipa gueve hína ojepokapa hína gueve ha'ete umi kurẽ omoky'ỹi akue. Ndario tĩ jepoka ka'i piola.